Знаю, считать потери, суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени, заливали поцелуй на шее. Эй, эй, как там бар? Правый назад, чёрный каскад. Вижу твой взгляд, постоянно горят. Мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери, суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени, заливали поцелуй на Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Atra YouTube channel ké siro appíng Mising réngam kumríksudung siro anu video sopé. Dé ikang video momanam, dumang ko bulu idu kopé. Video mane ajjoko ngo problem na dungai émpin ngo mane video dém bimap dungai noluk kolopé. Odokké siro anu video bompil kitak noluk kolopé mane siro ngolukké sé Dhemaji Court Field so ngolukké Himanta dangoriya gíyémdak. Émpila ngolu kangkol gídung bím, séko séko geji appírém dekhai biyé. Odokké guys, ngok 1K subscriber imonam légapé appíng kolopé thank you. Supak mane sé gate sok gítakbong, odokké sokké dot Court Field toliyé sokké mane appí yamaru kona sokké. এই সুন্দৰ স্মৰণীয় দিনটো আনি দিছে। ধেমাজিৰ ইতিহাসলৈ এনে স্মৰণীয় দিন বাৰে বাৰে আহি থাকক। ধেমাজি অসমৰ ভিতৰতে বানেৰে ধেমাজিৰ চিনাকি নহয়, প্ৰগতি আৰু উন্নয়ন ধেমাজিৰ চিনাকি হওক। তেনেকুৱা এখন নতুন ধেমাজি সৃষ্টিৰ বাবে আপোনালোকে আমাক আশীৰ্বাদ কৰক। পুনৰ এবাৰ ৰাইজৰ মই আশীৰ্বাদ বিচাৰিছো, নতুন বৰ্ষৰ শুভেচ্ছা জনাইছো, মাঘ বিহুৰ শুভেচ্ছা জনাইছো। আমাৰ জাতি এনেদৰে আগুৱাই গৈ থাকক, তাকে কামনা কৰি মই মোৰ বক্তব্যৰ সামৰণি মাৰিছো। জয় মা ভাৰতী, জয় আই অসম। So guys, video saong awai, odokké kapé katon comment jonailang.